Śląski hultaj. Żyknijcie mi, jeśli jest taki człowiek u nas, który by blank nie miarkował słowecka hultaj, które po naszemu idzie zapisać hultaj. Pewnikiem nie, ale w to mi żyknie, jak się rozstanęło, że tym słoweckim i Poloki, i richtyczne Ślązoki przeżywają wszystkich ci do kupy, huncwotów, nicpotów, gizdów, mazelonów, pazoroków, już od bajtla, szpikola, cięgiem słyszał, ajdziesz ty hultaju diosecki, co zecia wyrośnie hultaju lagramenski, i jeszcze pora inszych szpasownych auzdruków. No toż prawimy dalszy o tym hultaju. Naisto nie jest to prawe śląskie słowecko. A jak się dalszy pokorze, jest one festelnie zbindowane i mocka skuplowane ze naszą domowiną. Wiecie, sznupołek belekaj w roztomajtych książkach, starych cajtungach i na ostatku, we tym modernym internetu, co by jakoś ich sąsia, a i moim słuchaczom wytuplikować wiele zachów, które są sknutlowane ze tym słoweckim. Hultaj to po polsku może być zawadiaka, szelman, nicpoń, gagatek. Niektóre przydawają mu jeszcze polskie słowiecko mąciciel, ale tu by już nie był taki pewny. Chociaż na ten przykład Antoni Muchliński, XIX-wieczny orientalista, który wykładał na Uniwersytecie w Petersburgu, szukał źródła tego słowecka w języku perskim. Już zaś Jan Karłowicz zna takie źródło bliżej w Rumunii, w ichnim słowecku holteju, które oznaczało nieżeniatego chopa. Bez mać, jak niektóre duplikują przyszłość idę słowecko, kaj się od Ukrainy i Podola, kaj było najwięcej ludzi, które nie byli jeszcze skuplowane ze robotą, ze ziemią i oznaczało telajno, co byli to wandrusy, luftikusy, nicpotoki i kundy. Najlepszejsze określenia mamy w dawniejszych prawach polskich, kaj stoi napisane, co hultaje tułając się po wsiach i miasteczkach poddanych niszczą, na robotę drogo się wynajmują. Już zaś taki statut Herburta ze 1570 roka żyko i że hultaje, tułając się pod cudzych rzeczy łapać się nie boją. A ten jeszcze starszejszy statut wiślicki z 1347 roku festenie już zaś przykazuje, co było one, hultaje tułający się i drapiestwa dopuszczający się wzięciem wszystkich dóbr karani byli. Ważna uchwała z 1523 roku nakładała na starostów obowiązek imania hultajów i uchwała z roku 1588 na porączo do Sodom Grodzkim Miejskim Urzędom. Najlepszy takiego hultaja określało prawo z 1620 roku, które prawi, że hultajami ci się rozumieć mają, co domów nie mają, dorocznie nie służą, exceptis rzemieślników artis mechanicae, a we wsiach co ino na rolach, kaczmach, ani na ratajstwach, ani na zagrodach nie siedzą, ani z ogrodami domów do roku nie najmują, tylko się po komorach, po domkach chłopskich kryją. Trzeba jeszcze dopowiedzieć, że w tym czasie w dawnej Polsce było letko było ziemia we wsiach, miasteczkach rolniczych, a iło drewno do chałupy w lasach, które jeszcze nie mieli swojego wertu, co i że człowiek, który ani od ledy jakie rzemiosło, kumsz, jak tego wymagało prawo, ani o posiadłość nie postarał, bo zwykłowo już fachmońskim hultajem. Ten hultaj we drugiej połowie XVI wieka też jest manowany ultajem, hultajem albo hołtajem. To był człowiek nie do osadka osiadły. Wandru, śmierdzi robótka ląb i baraba, a ku temu ślapiczko. Po polskiemu partacz. Też za pieronem starego pierwy partaczem mianowali człowieka, który nielegalnie praktykował jakiś ich fach, bo w 1584 roku we statucie cechu częstochowskiego wajało się co, jako wiele próżnujących hultajów po miastach się włóczy. Było ci te słowecko hultaj naisto typowo miejskie, w ofes szerokim zasięgu we Polsce XVI wieku, we miastach już od XIV, XV, w które się bezmać wandlowało ze takiego niejasnego źródła niemieckiego holtej. Sam łodność pociągło ci też to słowecko na Ukrainę i Białoruś jako hultaj. Jeszcze niektórzy próbowali to duplikować blank na łopach, że przykład widało się one ze Ukrainy i knautlowali to ze słoweckim hulaty, ale to naisko
tak nie ma prawda. Wiecie, jakich tak sznu po belekajtoch z not jest se mocka innych słoweczek skuplowanych ze tym hultajem, ze tym polskim, ale i naszym śląskim. Bo dejcie pozór, w jednej niemieckiej gwarze jest słowecko hitzel, co po naszemu znaczy hycel, ale i szelma, hultaj, szuft i berdeo. Zaś niemiecki szelm to nic inszego jak nasz hultaj. Szyma, szubrawiec, szelma, a blank stamstąd bliziuśko do naszego Hunswota. Der Hunswot po ich niemu genau psiożyć. Mockach sam fanzolu, jak cajmer o północy, ale chciał dojść do jednego rytycznego Ślązoka, który za stary polski rzeknął ci takie słowecka. Zuste nixt oxheim, co we frajnym tłumaczeniem ze gwary niemieckiej sonst nichts als heim znaczy nic więcej jak heimat, nic więcej jak nasza domowina. To powiedział, a no był ci taki istny, kiedy się Karl Eduard von Holtej mianował. Był to naisto wywołany śląski językoznawca. Srogi, jak to wcięczo zgodali, Schlesier aus Niederschlesien. Urodził się on 24 stycznia 1798 roku we Wrocławiu, w tym co z Breslau, we familii rakuskiego rytmajstra. Mamulka odumarła go, jak był jeszcze bajtlem. Dzieckowe lata przetrowił we Obornikach Śląskich. Nie szkodził, uczył się we wrocławskim gimnazjum, a kiedy mu pisło 16 lat, zaciągnął się do pruskiego wojska i wziął udział na ostatek wojen napoleońskich. Zarowski zatem napoczął ci studiować prawo na Uniwersytecie Wrocławskim, ale wartko mu się to odechciało, zmierzło mu się i poszedł do teatru, kaj wylos pierwszy raz na bina jako Mortimer w takim kunsztiku Maria Stuart Schillera. Całkiem 2 lata wandrował beleka i częściej czytał swoje sztrofki, niźli występował za Schauspielera. Był też ci współredaktorem wrocławskich Zeitungów, które zajmali się literaturą, sztuką i teatralnym życiem. Tak po prawdzie, to pierwszy raz wyrost na bina już w 1816 roku w takim teatrze pałacowym we Gorzanowie, w tym co z Grafenort, kaj napytał go grof Johann Hieronymus von Herberstein. W lutym 1921 roku łożeniu się w ewangelickim kościele w Obornikach ze szauszpilerką Louise Rogier, ze którą zatem zamieszkał we swojej rezydencji tam w tej miejscowości. Jak mu się urodzili dziecka, posadził przed swoją chałupą jedle, z których wyrośli ino 2. Nie szkodzi jedna jedla była herbem tego miasta. Był założycielem i redaktorem Zeitungu Obernicker Bote, ale też hnedki wykludził się ze swoją babeczką do Wrocławiu, kaj robił za poety teatralnego we Kalte Asche. Niskorzy jeszcze przekludził się do Berlina, kaj jego Luiza miała kontrakt w teatrze na dworze. Tam napisał 2 szykowne i moc wywołane Vaudeville, Die Wiener in Berlin i Die Berliner in Wien. Wnet też po śmierci pierwszej jego ławeczki miał kontrakt ze berlińskim Königstadtisches Theater przy Alexanderplatz. Napisał ci tam mocka roztomajtych teatralnych kącków. Lenone, der alte Feldherr. W 1830 roku ożenił się drugi raz, też ze szauszpilerką i to ze tego samego teatru. Julium Holzbecher, ze którą grał niskorzy w Darmstadt. Wrócił je w 1831 roku nazo do Berlina i tam napisał gryfne libretto do opery des Adlers Horst. Dla Franza Gleisera, a już zaś dla Ludwika Davrinta drama pod mianem Der dumme Peter. Sam też wrócił na bina i do kupy ze swoją babeczką wykludził się we tura po najważniejszych tamecznych miastach jak Hamburg, Lipsk, Drezno, Monachium i Wiedeń. Przyniosło mu to srogo słowa i wywołanie i na dodatek jeszcze został lajterem teatru we Wiedniu. I chociaż był festyjnie spokojny, wypuścił się do Rygi, też tam jeszcze reskirował teatrem, kaj zemrzyła ta jego drugobabeczka. Zatem już zaś napoczął realizować te rozki sztyc po Niemcach. Deklamirował gedichty, na krótko przyjął sztela we Breslau, a w 1847 roku zamieszkał we Gracu, kaj napisał romany Die Vagabunden, Christian Lamfel i Den letzte Komödiant.
To już też idzie skuplować jego pasjo do naszych polskich, śląskich i słowiańskich korzeni. Miano tego miasta Graz wandluje się przeca ze starosłowiańskiego słówecka Gradec, które znaczy tela co mały zumek. Graz ze swoim Schlüsbergiem był dla niego też festelnie ważny. Idzie powiedzieć, że Karl Holtej wchludził do niemieckiej kultury Vaudeville, realizował jakieś sam już go do pocojki Europie. Był pisarzem lirycznym, a wnet najważniejszymi jego dziełoma te sorty są Schlesische Gedichte albo Stimmen des Waldes. Był też festelnie wywołany na Dawnym Śląsku, kiedy napisał mocka gedichtów w lokalnym dialekcie. Przecam od młodych lat mocka czasu przetrowił we wiejskim otoczeniu we obornikach śląskich. Tela też we wielu sztrowkach osprawił o domowinie swojego dzieciństwa, małej, cichej dziedzinie pośród lasów i gruniczków. Czasem też jeszcze wspomnieć o autobiografii naszego Karla 40 Jahre 1859 roku do kupy za taką książką Noch ein Jahr in Schlesien 1864 roku. W latach 60. XIX wieku parę razy nawiedzał ziemia Kłodzko, kaj fest korzystał ze tamesznych uzdrowisków i kaj słuchał pewnikiem jego umiłowaną melodią Monte Lit. Po poruch odwiedzinach obdarowaniu miasta długim gedichtem 1 września 1867 roku władze miasta Duszniki Zdrój, w tym czas Bad Reinhardt, nadali mu honorowe obywatelstwo. Karol Hojtel miał drużne i przyjacielskie podejście do Polski i Polaków, do Śląska i Ślązoków. Kamracił się z Adamem Mickiewicz, tłumaczył jego wiersze na niemiecki i na nasza gwara, a fortuna mocki polskich bohaterów, takich jak hobino Tadeusz Kościuszko, festelnie go zajmali, co udowodnił, kiedy napisał kunsztik, tako śpiewogra, Liederspiel, jak go dają Niemcy, Stary Wódz, del alte Feldherr, który był festelnie wywołany we Niemcach, zwłaszcza po powstaniu listopadowym. Karl von Hojtej w młodych latach żywo interesował się przeszłością i teraźniejszością polską i sytuacją na Śląsku. Napisał drama pod mianem Stanisław, czyli cudowne ocalenie. Stanislaus oder der wunderbare Rettung. O porwaniu naszego polskiego króla Polski Stanisława Augusta Poniatowskiego, która była też jeszcze skuplowano ze Konfederacją Barską. Występował ci też jeszcze przez Regierungiem Pruskim w obronie Polaków aresztowanymi za nielegalną działalność polityczną. Też się jeszcze pora razy ze powstańcoma aresztoma we twierdzy Świdnickiej trafił. Realizował, jak już wspomniał, po całej Europie, ale najbardziej to ci był skuplowany ze Wrocławiem i obornikami śląskimi. Tam było jego posiadło. Ten richtyczny śląski pisarz, Schauspieler, miał też festelnie rodna taką gospoda we Długołęce, którą się Karczma Wilka mianowała. Opisywał ją we swoich dziennikach za tym, jak tam był w 1861 roku. W kaczmie familii Wolfów srogie wrażenie zrobili izby gościnne. Maluśkie, ale miluśkie, szmektny kafy i jeszcze bardziej szmektne tameszne piwo. Postać Karola von Holteja zapisała się też grypnie we historii Oleśnicy. Kukał tam często, a to skuli tego, że tam mieszkali jego Schwiegermutter, druga mamulka i szwestra. Tam we tej Oleśnicy wystawili na binie starego wodza w takim teatrze książkowym we Szczodrem, a siedziba jego teatralnego komanda była we budynku domu Strzeleckiego, Schisshaus. Ważnym dla naszego grofa poety był Wrocław. Wyciągnął z niego i nazot wchludzał, a pewnikiem deptał we frajnym czasie do piwnicy świdnickiej, najstarszego restaurantu w Europie, we wrocławskim magistracie. Tamci się trafiali zabrane handlerze, rzemieślniki, studenty, szauspielery i w to miejsce. Do legendów przeszli tameszne
kamerbumsy, bidle, bole i haje. Stoi ten Rathaus, ten magistrat na pośrodku pięknie odnowionego teroski rynku, ze jego farbistymi kamienicoma aż tramskie. Stylowe wnętrza są teroski siedzibą Muzeum Historycznego Miasta Wrocławia. Tam też podług zwykłu przyjmane są ważne osobistości nawiedzające miasto. Był tam i nasz Jan Paweł II i królowo Holandii Beatrix, a we najstarszejszej w tym budynku sali mieszczańskiej jest galeria wywołanych i widzianych wrocławioków. Sterczą tam po pierwsze takich ludzi jak Edyta Stein, Max Born, Gerhard Hauptmann, no i nasz Karl Eduard von Holtej. W ostatnie lata przetrwał ten nasz wywołany niemiecki pisarz we Wrocławiu, a iże nie miał ci on żadnych nasztaplowanych pieniędzy, zamieszkał we klasztorze ojców Bonifratrów i tam 12 lutego kipnął. Pochowali go na bernadyńskim cmentarzu Tela, co jego grób zaorali przy zawarciu tego kierchowu kole 1970 roku. We 5 lat po śmierci jego mianem wymianowali ichni bastion ceglany i postawili tam tablicę pamiątkową. I mogli ich sam jeszcze bez pora godzin o tym hopie rozprawiać, ale pewnikiem nie placi czas na to. Muszę dać ale jeszcze coś dopowiedzieć, coś co jest naisto feskuplowane z tym, co przy napocznięciu powiedział, że tym naszym ci hultajem, chociaż to słowecko długo już w naszym języku funguje, mało wiele się go ino sam u nas używało. We Polsce i tym tuplem na Śląsku, na tym Śląsku po I wojnie, po 1922 roku, napoczli roztomajte ludzie łoszkliwce szlechtować i szeredzić na Ślązek na każdym roku. I to, co powiedział Skorzy, de zuste nichst ok hem, według Wary, sonst nichts als heim, znaczy się te nic więcej jak heimat, nic więcej jak nasza domowina, hepało się tym naszym przykludzonym na Śląsk beamtrom jak po brynie. Bez sanaceo Polska nie był nawiedzony nasz Karol Holtej. Podrzyźniali go, osobliwie na tym umownie mianowanym wschodnim Górnym Śląsku. Nie cierpiał go też i nasz przedwojenny w latach 26-39 wojewoda Michał Grażyński. Urodzony we Gdowie Grażyński mianował się po ojcach Kurzydło i dopiero jego mamulka przekrzciła familię na miano wzięte direkt ze poematu Mickiewicza. Po przewrocie majowym łostał wojewodą śląski ze porynki Piłsudskiego. We ostatnich wnioskach trzeciego powstania śląskiego próbował ze kamratami obalić Wojciecha Korfantego, co ciągło się za nimi obioma nikejcuch po galotach, aże do śmierci Korfantego. Garzyński mocka zrobił dla Górnego Śląska, ale Blank nie miał w respekcie i z ocy Dolnego Śląska. A tam stela wandlował się nasz Karl Eduard von Holtej, którego skuplowali ze tym hultajem, który tym tuplem był ci za starej Polski niejno dla tych naszych beamtrów takim nic po nim zabijakom gamoniem i mącicielem. I tym tuplem wrajzili Holtaja do tej sorty ludzi, ciorali nim i nie chcieli Blank o nim nic słyszeć. Nie było w ten czas ajterowski mało w to miarkuje tego uczonego językoznawcy o nim gotki na naszym Górnym Śląsku skuli tego i że to był Schlesier aus Niederschlesien, co się nie zdało nie w którym przyfrostrowanym Ślązoku. Eugen z Pnioków.